Pu Thanghem aphat hin piu tale. Mun chom chom a leader ho, adin tunia media dinga, ijat ham khat naote ho, hung ho, chukit le loi le pai, mun chom chom a hung kalsong ho, ka ngailut nau le ka ja nau salam kan pe masapen uve. Ti lona jong chu, vision a i nei diu a chu, ipi chu vision a i nei diu ham tile, tu le tua hi, city plan i kigon lou uva ahile, ijat ham ahilou uva ahile, city la um khangthah ijat ham khat lhu chu i ja uva, i gamsung u hi city plan bol phat ahitai. Vision umlou beh ahitai i chen uva le, khonung le, nang in mun chu min lampi extend na dinga, feet 5 na keh de tile, mi kitha nom ding ta chu. Tua hi i gam u hi congested, congest ka sa ahi ta chu. Ka pona na le ka gel tua hi, vai gei ka kisa hin. Better late than never chu bol u te ka ti. Vision. Bol vel khat na laipi vinge kiti ho chu vision hilou ve. Ahilou ahile, na kho singling na sunpi vinge kiti chu vision hilou ve. Hiche chu ahile development ahi, hiche chu. Hiche chu bol ding ma ahi, ahinla. Vision i ti pen u hi, i gamsung u hi city plan in gong tau te. Khangthah architect them them, hoi le ngau mam kihol don tin. Chukit le, gam nei ho, haosa ho, kihoupi in tin. Hilai a nang khu ahin. Tua chu, agam chu lakh crore 1 man atiu chu, in phatah cha crore 1 na group khat in achu a, in chu song song an sai le, in khat le le, in jong crore 5 vel lam to ti chu. Hiti ho tabang vision, i dei jia hi, ka dei jia hi, vision saikot tiu te. Chukit le, vision a nei kit diu chu, meithai chaga, hahsa genthei, nu le pa neilou, hiti ho tabang, koi hahsa um am ti ho hi, i kho lou va, hiche ho chu ipi, at least some extent chu, atoh chu i bol kangpi thei diu ham. Hahsa genthei, chaga meithai ho jong chu, iti kithopi diu ham ti ho jong chu, vision in nei u tin, nu le pa nei kisem uvin. Nu le pa nei kisem uvin lang, nanu napa koma, ankhing tuikhing kihol uvin, ti kahi se keu. Ankhing tuikhing kiholna dingin, nu le pa nei kisem uvin. Chaga jong chu, hoilai ham khat phat le, min, acha a, akisim phat le, anu le apa, chaga khat, asim ding umlou chu, mi khat in akisim phat le. Phatah cha uniform achohpeh a, school akaisah a, BA MA ahin phah phat le. Ama chun, apa chu, asindoh chu anei chu. Hiche tabang a chun, saikot ten, nu le pan nei sem uvin lang, neh le chah thalhingset a naneh theina diu le, nu le pan acha avetkol bangin, kin jong, saikot hi, kum 5 le le nei vetkol sah uvin lang, nalung u akim lou jongle, nei khel uvin. Ahinla, kum 5 ve uvin. Kum 5 sunga hi, 30 years, tua toh kum a, 35 years a toh, ipi kikhehna um am ti hi, nan mu phat u le, in jou a kasei. O, asei hi adih nai, nan ti nau, nikho veu te, mi tahsan uvin, veu in, midang toh kakil, midang kum dang a toh, kilou lou ding kahi ti hi, assure kabol ding chu. Number 2 na, peace. I gamsung uva peace chu vision in nei utin, peace del taute. Peace um lou ahile development um lou ding ahi. Hijeh chun sahlang lhanglang noilang ti um lou a, i boncha hi, i boncha kei uva, eimi, i ti uva ahile, abona eimi ahi tabangin, eimi gamsung taute. Ti chu, chaina kahin sei nom hihen lang, kakipah e, chan chu tante. Pa houlim a them e kati, them tah beh e hon. Sei tam lou, achuhna hoi tah sei hin na. Oi ma jong sei se lou oi vang a vision. Tua standing MLA hin lang koi koi jong le hin, koima sei se lou hin na. Ahin, nei hem vin, ti chu hin na. Ti chu ti nei ve vin, ti chu candidate dinga ahoi pen ahi. Tuhin, hiche ribbon cutting nei utin, hiche an cut chai chai le pastor pa lamkai tin, chunglai a, chunglanga media cell office chu hondohna le lhandohna chu tunia thempu pat an nei ding, hung kum u le program chu abana i chal diu ahi na. Tuni boncha an ding hiu tin, ribbon cutting. Apalam chu. Khut beng u te. Adeh a media department a dinga amun u hung hi ding, media cell hung doh thei a i um jeh uvin Pa Pathen thangvah in um hen lang. Proverbs bung 29, chang 18 na chu, "Where there is no vision, the people perish." Vision umlouna a chun mipi amangthah in ahi, ati. Visionary kiti hi leader tia kimang ahin. Hichun tunia hitobang visionary leader khat inei thei jal uvin, U Hehem jal in Pa Pathen thangvahna kape in. Burden anei a, a burden chun vision ahin sodoh ahi. Hijeh chun asunga phut tinten nei a natong ding kigong ho hi, hiti tobang ho hi, malampi a hi nasatah a amaho hin natoh ahi ti pa hi imu chen thei uvin ahile, ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Vision Saikot, hiche room hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tan ahi. Sangpena, eingailu jingjing u hingjing ka Pau Pathen. He Pa, nei lungsetnau le nei hepinau kidang in o Pakai. Ka gamsung u genthei hahsatna le, ahilou ahile, mi nungdel a ka um jingjing nate ho, nangman nachate ho, aning aning a hin Pakai, lungsunga pohnatna nei a, chuteng le o Pakai Pathen, hiti ho tohdoh theina dinga,